รื่องมดกร้อมดเมนเวสนามนุษย์เมื่อมันเตียงลอยไงในกร้อใต้มันประกอบท่าไงกร้อยมินได้บนใต้เวสนามนุษย์ในใต้มันเตียงปลายปลู้ติดตามเปเปอร์ลีจินิกโดยตัวหนึ่งสำหรับปีแหน่นี้อันจังมันแหน่มินชูทาริชาร์ดได้จินแหน่ลุกกระนักหนึ่งมันแหน่ติดมินชูทาแจมได้จินแหน่ลุกเสร็จจึงมวยอปกระบกเกปุเกตั้งปีแหน่จีมัดแพร่รับอันคลีโดยจีบอมโอนจีโดนปีอันจังขมินแหน่นาดังท้าเรื่องในไงมุกมินเอาไว้กะลางลอยท่าเต้าวิสนาปุเกตั้งปีเต้าจียังนาថ្ងៃមួយសំឡាញ់តាំងពីអ្នកនោះបានដើរទៅផ្សារដើម្បីលក់ទំនិញជាមួយគ្នាអ្នកសំឡាញ់ឯងលក់ស្រូវយូរៗទៅមុខឡើងដូចអង្គរទៅហើយអេដូចអង្គរម៉េចដូចស្រូវដដែលបានត្រូវប្រហែលតែគ្នាទេស្រូវនៅអង្គរនោះហូបមិនទាន់ការដដែលហ្នឹងហើយយើងឃើញឯងលក់តែក្រណាត់មុខឡើងក្រាស់ដូចក្រណាត់ទៅហើយអ្នកសំឡាញ់មុខយើងស្ដាងដូចតែឯងទេណ៎ហើយយើងកោឯងលេងទេមកពីឯងកោយើងមុនហ្នឹងមិនអីទេចាំលើកក្រោយយើងកោឯងហើយក៏លុកឯងទៀតអ្នកពីរនាក់មកកោមកក្លុកអីកន្លែងយើងលក់ហ្នឹងខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយលេងនៅកន្លែងពូបន្តិចទេតាមាននិយាយលេងនិយាយលាងអីកន្លែងហ្នឹងទេទៅទៅឆាប់ទៅទៅអញទ្រាំមិនបានឥឡូវហើយអាកំពុងតែលក់មិនដាច់ផងអ្នកលក់ស្អីក៏សម្ដីអាក្រក់ម៉េះកន្លែងពូបើប្រើសម្ដីអញ្ចឹងគេមិនទាន់ទិញស៊ីផងគ្រាន់តែលើសម្ដីឆ្អែតបាត់ហើយកន្លែងអញអញលក់រាល់ទៅហើយគ្មានកើតស្អីផងគ្រាន់តែគ្មានអ្នកទិញប៉ុណ្ណោះចែមតោះបានហើយឈប់ឆ្លោះជាមួយគាត់ទៅទៅកន្លែងរបស់យើងវិញមើលទៅគាត់ពិបាកនិយាយគ្នាណាស់តោះរីឆាតលុះល្ងាចឡើងពួកគេបានត្រឡប់មកពីកន្លែងលក់វិញថ្ងៃនេះមុននឹងទៅផ្ទះយើងចង់នាំឯងទៅកន្លែងមួយតើវាជាកន្លែងអ្វីទៅវាជាកន្លែងអាត់កំបាំងមួយដែលយើងរកឃើញវាពិតជាពិសេសខ្លាំងណាស់មែនឯងនិយាយមែនឬប្រកបណាស់បើមិនជឿទេឆាប់មកតាមយើងមកពួកគេបាននាំគ្នាទៅទីនោះតើនៅទីនេះមែនទេមែនហើយគឺនៅទីនេះនៅក្នុងរោងនេះតើឯងចង់ចូលក្នុងរោងនេះទេមើលទៅដូចជាមិនស្រួលទេមិនដឹងថានៅក្នុងទីនេះមានអ្វីខ្លះជប់ហើយទៅផ្ទះសិនទៅសម្លាញ់តើឯងមិនចង់ចូលទេអេជប់ហើយចាំលើក្រោយទៅវាមិនទាន់យឺតពេកទេតោះតោះឆាប់ទៅសិនទៅអញ្ចឹងក៏បានដែរចាំលើក្រោយទៅចែមបានវល់ត្រឡប់មកវិញទាំងមិនអស់ចិត្តថ្ងៃមួយរូបគេនឹងត្រឡប់មកវិញអូកូនតើកូនត្រឡប់មកវិញហើយបាទពុកកូនមកវិញហើយតើកូនលក់ដាច់ទេថ្ងៃនេះបាទកូនលក់ដាច់ធម្មតាទេពុកថ្ងៃស្អែកពុកនឹងប្រមូលស្រូវរបស់យើងបន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យកូនយកទៅលក់បាទពុកខ្ញុំមានរឿងមួយចង់សួរពុកតើយើងត្រូវលក់ស្រូវនេះដល់ពេលណាទៅពុកមិនដឹងទេវាជារបរដែលពុកធ្វើយូរមកហើយពុកក៏មិនដឹងធ្វើអ្វីទៀតនោះទេថ្ងៃមួយចែមបានវល់ត្រឡប់មកផ្ទះរបស់គាត់វិញតែគាត់មិនទាន់ត្រឡប់មកផ្ទះគាត់ភ្លាមនោះទេគាត់បានទៅរូងភ្នំនោះខ្ញុំឆ្ងល់យូរហើយតើមានអ្វីនៅទីនេះខ្ញុំទប់ចិត្តមិនបានទេគាត់បានប្រថុយចូលទៅក្នុងនោះតើកន្លែងនេះជាកន្លែងអ្វីទៅអីក៏ចម្លែកម្ល៉េះភ្លាមនោះមានបិសាចតកោចេញមកស្វាគមន៍ដែលមកកាន់ទីនេះតើទីនេះជារូងភ្នំមែនទេចុះលោកដើរចូលតាមណាមកគឺចូលតាមរូងតូចមួយបើចូលតាមរូងភ្នំវាគឺជារូងភ្នំហើយកុំឆ្ងល់ច្រើនពេកប៉ុន្តែឯងបានមកដល់ទីនេះពិតជាមានសំណាងខ្លាំងណាស់មិនងាយមានមនុស្សណាដែលចូលមកទីនេះជួបយើងនោះទេតើលោកនឹងឲ្យអ្វីមកខ្ញុំយើងចង់ដឹងថាឯងចង់បានអ្វីហើយនៅពេលនេះតើអាចសម្រេចសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ខ្ញុំបានមែនទេមែនហើយយើងនឹងឲ្យបាវនេះទៅលោកបាវនេះមែនទេតើអាចជួយអ្វីខ្ញុំបានឯងកុំឃើញអញ្ចឹងគិតថាវាជាបាវដែលដាក់សម្រាមឲ្យសោះបាវនេះវានឹងបង្កើតមាសប្រាក់ឲ្យឯងជារៀងរាល់ថ្ងៃយើងធានាថាឯងនឹងចាយវាមិនអស់នោះទេអូតើពិតប្រាកដមែនទេមែនហើយលោកយកវាទៅចោះចាំបានយកវាត្រឡប់មកផ្ទះវិញពុកខ្ញុំមានវត្ថុមួយចង់បង្ហាញពុកតើវាជាអ្វីនឹងកូនមានគឺជាបាវដែលបង្កើតមាសប្រាក់ណាពុកហាពិតមែនណាកូនមែនហើយពុកចាំមើលស្អែកទៅពុកពុកនឹងដឹងហើយលុះពេលស្អែកឡើងចែមបានទៅមើលបាវនោះគាត់បានឃើញមានប្រាក់យ៉ាងច្រើននៅក្នុងបាវយេយេទីបំផុតវាចាញ់មាសហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ពុកពុកមើលណាគឺជាមាសនៅក្នុងបាវហាបច្ចុប្បន្នមានមាសមែនណាកូនប្រកបណាពុកមើលណាទីបំផុតខ្ញុំមានមាសប្រាក់ចាយហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ខ្ញុំទៅប្រាប់មិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំសិន
chém bàn tới chút Richard. Ê xâm lãnh, dưỡng mình đầm đầm lo prap ai. Ta về chiều vậy tứ. Ta ấy, mình chăm rung khốn, đại dưỡng bàn prap ai nội tế. Chăm ta, hỏi dặn mấy. Cứ dưỡng, bán bàn môi bị tìm luôn. Đã ách bằng cách mẹ prap chạy chân. Ồ, bật mẹ nè, có sợ khẳng nà. Bên ní, dưỡng mình chăm bạch lụa sợi tiệt tế. Dưỡng xì chạy mẹ prap năng mình ọt lâu. Nè, bài trời ca prap, còn đã prap dưỡng mốc. Còn mang còn dưỡng ai đây, ai tại anh trời ca. Mình ấy tế ốc quân xâm lãnh, dưỡng đôi chiêu mình trở cao với tiền nụ tế. Anh chẳng mình ấy tế, bà ấy mình đừng ở với chạp rạp dân mốc. Ấy lỡ, dưỡng tôi bị tạ sân hơi. Chém bàn trở lọc tự tế rồi bỏ cột vinh. Hơi cột, sắp mai chất nâng mịu bạc rồi bỏ cột nụ nè. Bọn tay rừng tàng ní, bàn thua ai cột bài bố chỉ khăn. Richard, bàn mục tế rồi bỏ cột. Tỏ chém, anh tùm nê nụ tế, tôi đã lên chỉ mùa dương. Xong tôi phong Richard, dưỡng rồi bồn á. Tôi nhắm ai bà tè bọc nhóm. Mình đại bọc nhóm. Thôi mà hộp chẳng anh nha. Dương mình tên nụ tê. Dương rồi vô nơi dương bà tè bọc dương. Bị bố bọc bọc dương mình nơi nụ tê. Hói mình ai tốt trọc tầm bát dương chào bàn lời. Mình ấy tê. Chạm lực rồi có bàn đây. Richard, bàn trở lập tập tè vinh dáng tật múc kìm kìm. Ta phục tập một bì ná. Phục tập một bì mưa sợi đã bỏ dương. Phục mình chăm bạch tầm mưa tiết cậu bàn đai. Dương mê mê prạch tràn hơi. Mình ấy tì con. Phục ọp sọc bê chê tầm mưa tơ. Mưa mình khát nụ tì. Dương ai dục viên mà hộp bàn đại ta. Tại cái nhóm mình chong ai phục bị bạc tiết nụ tì. Nhóm chong ai phục rùa nơi sùa mà đong. Sùa bê thu ai phục bị bạc vinh có tha bàn đại con. Tớ mình ấy nụ tì. Rừng nâng phục thua rùa thằng ngày hơi. Bê nụ. Đã chưa thằng ngày cầm nát rồi bỏ Richard. Cốt bàn tay bạp chèm. Ê xâm lãnh, ngày nít, công phí tới chụp liên khu cùng nát nợp tè rồi bỏ dương phong. Chụp chúm nét đại lụt nợp xa chỉ mùi bụi dương. Bụi kê nâng ai khẳng ná, rụt bắt ai mùi đầy dạ hơi. Dương mình bàn tay nụ tê, ai mềm mềm mình đăng tê. Thạp tè rồi bỏ dương, không biết nè nà nơi lái ra bị dương. Dương xong tôi phong xâm lãnh. Mình ấy tê xâm lãnh, dương mình khẳng ai nụ tê. Đại mình bàn cho ruộng bị thi chụp liên rồi bỏ dương. Ta ai ngày lần ní plek ná, mình đôi bị muốn tê. Dương mình plek nụ tê. Rốn tại dương gọn bà chừng muốn, bà xa chừng muốn bẩn nó. Chém, bán bài bố chỉ khẳng, tăng bì rụt kế bán mì bạc tràn mộng. Hói tùm nệ tùm nông rồi bọc bụt kế, căn tài khlịp ngay chưa môi Richard phong đài. Chém, mùi thang ngay tăng tài sập bái rỉ rỉ nâng mì bạc đã kế bán mộng bị bán về tùm môn nụ. Khi nhóm mình khó nụ tê, khi nhóm miên mì bạc, khi nhóm ai tình rồi bỏ chỉ tràn. Còn lón ở bế chỉ tràn thang ngay, miên thang ngay mùi, bốc rồi bỏ cốt bán chữ. Bốc, ta bốc cả đời vậy mẹn tế. Bốc hạ đồ chìa mà sơ sửa khuôn xó. Đồ chìa xạo y tơ hào nà con. Còn phải ấy bốc, dương mê mê prạch ra nà. Các nhóm nâng tay tinh thần ám mộc chìa ba bốc. Chém bàn chạy chánh bị bà tè. Hói bà nhập tới cân lại lúc ác sật. Chém bàn dục thần ám mộc tè. Ôi bốc gót bị xà. Bốn tay nơi tay mình ác chùi ác gót thù sử bói bàn lời. À ca rạ bốc, đồ chìa mình thù sử bói mình tích xó nà con. Bốc con bà rõm ấy. Cô nâng rộng vị thí chùi bốc ai to tại bàn. Thân âm đại ai chùi bốc bàn. Mình ta thân âm nước tia Richard bằng nó. Chỉ thân âm đại ở bốc rộng bọc kê chín nẹ phần lật. Mình ấy tê khá nhóm nâng tư tia Richard. Đồng bây giờ thân âm ai bốc bình xa. Chém bàn thư vừa đâm ná dàng sẽ đạt sớ tư tia Richard. Vì bố thay tùm nẹ tùm nô rộng bọc bọc kê. Mình chất sẵn đất đôi môn lời. Mình nên đừng ở vậy chạp như vậy mốc, dương bà nhập tập xa. Dương trực cao thân nằm đã bỏ bốc anh, đảm bấy bà chưa bà bốc đã bỏ dương. Dương nâng ai đầm lại tới anh khai bóng phót, bà mang có dương tinh đai. Chèm, anh rộp anh dương dù thân nằm một hỡi, anh mình đang chết dương tiết ấy. Thân nằm nâng, dấu tại ai bốc anh cho, dương mình dọc bà bị anh nụ tê. Thua dương nơi tại chập tục anh chỉ mệt phẹt rồi bỏ dương chỉ riêng rồi hốt. Tụ anh khai trên nhạc miến, trên nhạc cro của đôi. Mìa bà mình miên đầm lại xa nâng mình tập phê rồi bỏ dương tê. Ai bất chí là ổn à xóm lành. Nhưng bất chí ổn con anh khẳng nà. Hồi dương xóm tôi hướng đại cát lăng gần lòng mong. Chém bàn được thân ám bì Richard. Tớ chúi ở bọc kê. Lúc chẳng thằng ngày mốt. Ở bốc rồi bọc kê có thông đà huynh. Chém, tớ đo mang nhận lụ hỏi. Tớ Richard khá nhau mới rút hỏi. Lần nghiệt nâng, mình tỏ bì lụ hỏi. Nhưng nên nộp anh tớ còn lại mùi. Mình tớ sẽ phép sát nà. Ồ, dương chọn đằng nà. Tớ, anh chẳng tớ sát sân tớ. Tớ.
Chong cry, but the paper bọc bụng kế, có prái khai chỉ thoát mà đào bình. Tú bụng kế chỉ nẹ miến rứ nẹ gró có đòi. Mì prác, miến đâm lại ai xa mơ nâng châm nòng mà tập hiếp được bọc bụng kế màn lời. Chọp.